vang le phattheibohna tamtah kolutna lhonlutpi dingin Pathen minin kahin solin ahije. Tua hi mounu le moupa toh. Nang le ti len bol ta. Sun. Patna ding hin masapen in Eiho, Malsom Presbytery a Executive Secretary. Meiga kigen pi vin lang Pathen henga taona la mang uvin te. Ngailu le lungsetna dim ka Pa Theng, ka Pathen. Nangman i khopeh loupi tah jeng hon eichan uvin. Na vaihomna dihtah le thengtah. Hello. Phat masapen ten. Phat hahsa lai, lungdon lungjin lungkhamna gam, ahilouleh ihinkho dolna chunga tui kivei vang bep hinkho inei nauva, tabang phat hoi le phat pha phat loupi tah Pakai Pathen in eipeh nalai jeh uvin, phat masapen tah in ibonchauva thalheng in i Pau Pathen kahin thangvah in ahi. Neocha khat correction kaga bol nom in, program sem ho. Tuhin in-law phondohna chu ahin. Hichu neina hethem uvin lang. In-law phondohna jong hintin, eihon iman jing u. Welcome speech ti jing u hite. Ipi tale phat masapen tah in, Pakai a jana chang, Pu Reverend Hujalun Chongloi hin, chuteng le tuna kin loupi tah phat a imanpeh ding uva, Upa Seithong hin, chuteng le mounu le moupa hin, tusun phat a conductor pu hin, chuteng le Pakai a jana chang houbung, houbung tina hung kalsong, houbung upate ho, chuteng le Reverend ho, houbung lamkai ho, haosa ho, insung mi, chuteng le sah le lhanga kona hung kalsong sopi u le nao, nabonchauvin, insung mite ho jouse thalheng in, nabonchau chunga kajanau salam kahin peuvin ahi. Tunin ihet ma bang uvin, kin-law phondohna iga ti ahile, akin hi achom lheh lheh dingin iga ngaito uvin ahipon, ipi kin ham, Kinlo phondohna chu jingkah a kona inei utan, tuni nikho a insunga kachanu nungah Lamneng in ahinkho a dinga tahsa hinkho, lhagao hinkho, Pakai Pathen loupina dinga akimanchah khompi dinga sempu aga kilhen a, tuna Pakai a jana chang Reverend Ngulzalhun Chongloi in Pakai Pathen mina jangkopna ahin nei chai a, tuni dan le tu phat na hi keima ho in tola hung kalsonga jo a iga minphah cheng ho hin, insung mite cheng, tu le ve cheng ahin, hung kalsong sopi u le nao, muntin gamtin a hung ho jouse, keima insung mite hon imacha peh thei kanei pouve. Tuna kakipana uva, neihung kipapi uva, kathanopna uva neihung thanoppi u hi, insung mite chengin seijou lou kipa thu kanei jouvin. Hijeh chun abang lamsao tahtah hung kalsong jong aumin, abang naicha cha jong aumin, abang ama gari a hung kalsong, sum le pai tampi senga keiho insunga hiche kin mang dinga nahung nau chunga, avel vel in nabonchau chunga kipa thu kaga phongin ahi. Tuni la, tusun phat na kin tilkhouna thu eiseipeh ding pau, Pa Seithong jong ahin, ama jong akikounau kadungjuiyin ngailutna neitah in ama jong eihung lhatpeh uvin, ama chunga jong kipa thu gasei uvin. Sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, tu le ta te cheng te le houbung lamkai ho, pastor ho, insung mite, nei ngailutna jal a tuni phat na hung kalsong jouse chunga kakipana kaphongin, bonchauvin kakipana chibai le kangailutna chibai jong kahin boh tan ahi. Kaban in tuni phat in insung hatmo tah santah jeng jongleng, Pathen in eilungset in hiche kin loupi tah amalsomna jou tan dila ga eipeh ta Lamneng hi, kachate lah a jong ajona pet hitah jeng tuni phat hin, hatmo tah jongle ama min in Pathen golvahna kong ga kisim in tin, maicham hoitah in ga kinei le kipa chu katup jeh a thil kahin gon jeng ahin, hijeh chun sopi u nao, nu le pa, lamkai ja um tahtah hon bonchauva insunga phatthei eiphongpeh jiuva nahung kalson jiuvin kakipah in, kakipana jal a tatphongpeh le taopeh na inei le jiu chunga maicham ga koi ding jeh chun mipi hung kalsong te jouse chunga kipana kaga phong in. Mite taona sang jing Pathen, alungset aphattheina eichan jeh un masapen tah in i Pau Pathen chu thangvah in um hen. Nungah Lamneng, ama lhahna kin a dinga insung miten deisahna eichan jal in, insung mite chunga jong ima seidoh thei ding hijongleng kipa thu kaga phong in ahije. Thupi a ilut diu hitan, hiche masang chun maicham lhandohna le nulun Lamneng phattheibohna nei u tin, tengle thupi seinan hin jop tante. Lungset tah in. Lungset tah in nulun Lamneng chu laiya dilsu hen lang. Pathen henga taopehna bi tom tah in keiman lang ni ti lang. Keiman hin nei ing kate. Nulun Lamneng, Milun Semboi toh tuni a Pathen le mihem anga dan Jesu tah a kikhut suiya kicheng lhon nahitan. Najot lutna insung dinga jumna maimohna hilouvin, vang le phattheibohna tamtah kolutna lhonlutpi dingin Pathen minin kahin solin nahije. Hamjang phan lang, nache lutna insunga jong insung dinga kisonpi umtah, minu pha, chanu chapa tampi hin hingin lang, insung dinga pheilen banlen hung soh in, hat jingin, hang jing jeng dingin Pathen mina kahin solin nahije. Pathen anga konin taona nei ute. Chungnung pena um hing jing, kikhel tih neilou tonsotna bang jing ka Pau ka Pathen. Tuni hin ka naovu nungah Lamneng, nangma lungsetna le na phattheibohna lhingset dongin, khang tamtah hi akhang hoilai ho hi houbung ding le khangthahte dinga, na lenggam a dinga panna thei chanin pan la in, tunin dan Jesu tah in molpho lou hela na anga gollhang Semboi toh kikhut suina anei lhon thei tah jeh in kipa thu kahin lhut in na min theng kathangvah in ahije. Insung miten abih tum tah a ama dingin hiche lhahna maicham tin ho kagong uvin, maicham a jong sum le pai in neipin ahin tohdoh sahoi ho hijongle, hiche ho jouse jong nangma khut a kahin lhan than ahije. Pakai Pathen, ajotlutna insung hi jumna maimohna ding hilouva, na loupi kiphondohna ahija, insung ding le na lenggam a dinga jong hattah le hangtah a pan hin la jing jenga, damna pha le damsotna peh a, minu pha vetkah thei hung hi dingin, na lungset phattheibohna ngaichanna angthenga kahin taopi in ahije. Chungnung pen thil jouse bol thei Hatchungnung Emmanuel Pathen, nangman lhonpi in, ajeh anunung pen ding, amasapen a kabol lou ahile kasuhmil ding khat aumin, anunung pen a bol ding pa chu kadin kit talou ding ahin, nungah Lamneng in asana khanglhahna a hi, houbung mi koi koi jong chu ahin kou ham kahepon, hijongle tujan chun Upa Khuppu Doutinkhop Changsan jan a ka in a hungin, kei jong kigo lou laiya jan 10 lang tah a chu ka in a hung lutna kahung nomin, ahivangin tuni amahon jong Songpijang a jineina kin aumin, laiya chu tucha ahiuvin, lhacha a pang ding ahijeh chun, hiche hi neina pehpeh teitei jin kagel khoh mong mong a kahung theilou ahin, atin, thupi sei ding kahin, kathusei ding tengle kapeh jeng loule kasuhmil maithei ahi katipeh in, katipeh bang bangin keiman hin pedoh ing katin, nungah Lamneng Singson, congratulations, God bless. Cha hi Khuppu Changsan and family kipa thilpeh neocha aga nei nom u ahije. Che nungah Lamneng in, Nu Lamneng in kitaute, neiga sanpeh leu phante. Pangmola. Houbunga, eiho houbunga khu crusade kabol le Pastor Mimin upa hin eipho in. Eiphona chu a in a kalhun a eipho hin. Thusei ding nahi in. Nasei ding jong akihe kelkul in naseidoh vah thei pon. Na oi nga ne eiti. Tuni a jong hi thupi hi kipanmo jeng ahi. Tuni a in neiten deitoh tah a kilhen u hi. Deitoh tah a kasei theilou ding ahin. Hijongle phat chomkhat houlimna iga nei diu. Thupi chu ahile, kei din vang Pathen toh kinaja um kanom e, ti ahin. Tuni hin Pathen toh kinaja um kanom e ti thupi in neiten ahin kilhen u hi. Bible chang jong kipe in, simdohna in nei inge kati, Pathen thu ngai ute. Psalm 73, chang 28. Kei dingin vang Pathen kom naja um jing hi thilphapen ahin, na thilbol ho hi kaseidoh theina dingin, Pakai Pathen nangma kiselnan kanei tai. Jacob bung 4 chang 8na gave tha leu hin, Pathen kom naijun, chutile ama nangho kom hung nai ding ahi, tin ahi. Pathen in thutheng isimdoh ho, iboncha diuvin avelin phatthei eiboh peh tahen. Amen. asa behseh jengin. Hola to ho jong chun ikhop diu ahin. Program hi ichai loi loi le iti che diu ahin. Thu hi kino thim tah a kasei ding hi thouvin hijongle. Iti hama kasei sot hiuva hijongle. Eina hethem diu kaga vel nge hije. Ichen nikho hin thumop hi atamin. Ja thei joi. Ichoi lou le ithei hi na. Ichen nikho hin thumop hi atam mong mong in. Ole, Diphu langa hin abol ji louva ham kahepon. NC Hills langa kakichen dan vang khu. Akoi kho jong khu ichom ka um pouvin. Pastor pun thu asei jou teng jongle. Koi hijongle mimal phat mang ho jong khun Bible chang le Pathen thu seiyin atilkhou kit jiuvin. Nasuhmil le hel ding tin Bible chang jong abahpeh jiuvin. Adeh a ha bol a chu gelse da leu chun nute hon ha bol a. Ahile Pastor pun Pathen thu hoikeicha sei ta a. Sei ding kho dang dang chu isei ta a hijongle Pathen thu sei a tilkhou kit, tilkhou kit chu langkhat na ding chun kei pastor kilou vang chun kaga kisah le kathusei hi atongkhop lou u hidem o, asit u hidem ti dingin um jin. Nasuhmil lou ding chu Bible chang atiuvin apohsah, pohsah le. Ai, jineinu hin, jineipa hin. Ipi pi chang akipoh tam cha ahe mong mong lhon nadem ti chu kakisah lelpi. Adingdoh lam janin, hiti chun thu amop peuvin, thu abauvin. Tamtah abauvin. Kaloi khat chu akichen nikho va chun tilkhouna chu tam mong mong jeng. Miho chun bu neh kal angah lel uvin. Atilkhou ho la kichai thei talou. Ipi pi thu amop peu, abah peu tam. Ajinei jouva chu kaloipan eiseipeh ahi. Hichan eihil uva, eithumop u chu khat mong mong jong kahepoi. Khat mong mong jong kakichin poi. Ahile ipi chu bana kichin dem. Mipi anga touva kahi jeh chun kajun aso dem o. Iti um leng kahoi dem. Chibou chu kagel hin adang kagel poi. Tunia jong hi thu isei tam uva hijong chule amani jong hin gel mong mong nadiu em chu kahepoi. Jongle thusei dinga eikigong ta chu, Pathen thusei dinga eikigong ta chu isei diu ahi. Kei dingin vang Pathen toh kinaiya um kanom e. Pathen toh kigamlat thei ahi. Christian hi mana hi mo ngansi jeng ding hipon, Pathen toh kigamlat thei ahi. Thuhil phalou tah khat in NC Hills lam ahin lo in, hou lamkai tahsan um tah tah mihem hon ahin sei u chu, mi thase tahsan thu ahin. Mi jouse sunga Pathen Lhagao achengin, mi jouse hi pengthah sa ahi. Eiho kiha bol le eiho chonphat bol a vangam lut ding umpouve tile, jukham sava hen lang, hinkho adei dei a mang ho dinga chu, itih teng le kisih a, itih teng chule kisemthah diu tam. Hichun, hiche hi mi thase ho tahsan ahi. Pathen toh kigamlat thei ahi. Christian ihiuve. Christian insunga ipeng uve. Houbunga ikiseilen uve. Ahivangin, Inun ikhan, ikhosah dan u le ichondan ho. Kipana thupha toh kitoh lou teng le, mihem hi Pathen toh kikinai talou. Kigamlhat hoi hoi jeng ji ahi. Hinla tunia inneinu adeh a nungah Neneng in akilhen hi, kei dingin vang Pathen toh kinai a um kanom e. Samson pan ana sei hi. Hiche aman jong deitoh tah a akilhen ahi ti thu kaja in ahi. Ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi je. Tuni hin Pathen toh kinai ding kiti chu Emmanuel Pathen chu eiho koma um jing ahi. Um jongle eihon inai lou le ama einai lou diu ahi. Ajeh chu ken kabol thu hipon. Jacob bung 4 chang 8 na a chu Pathen kom naijun. Amasa eiho eiti masa u ahi. Pathen kom naijun. Chutile ama nangho kom hung nai ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. Pathen kom naijun. Chutile ama nangho kom hung nai ding ahi. Pathen toh kinaija um, Pathen toh kigamlhatna um. Het bailam pen in, Peter jong chu seijui lamkai ahi. Jesu Christa nungjui lah a lamkaipi pen alen pen ahi. Hinla, Jesu naicha ajui lai a chun asei lep pon ahi. Jesu toh kilhon jingin, Jesu toh umkhom jingin asei lep pon ahi. Galkang a ajui phat na vang chun thum vei ana sei lep man in ahi je. Ibola asei lep ham tile agamlhat tah jeh ahi. Ikinaipi a, ama kom chu inai a ahile kisei lep ngailou ahi. Hinla ikigamlhatpi teng chule vang chu ama kom inai lou teng uva ahile isei lep thei diu mong ahi. Hijeh chun tuni a hi thil thupi mong mong ahi. Pathen toh kinai a lamning chu aum jing a ahile, achenna insunga genthei hahsatna tampi le lhepna tampi toh jongle Pathen toh akinai poupou le mihem dinga hithei lou, Pathen dinga hithei jing ahi. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun mihem in ibol thei lou, idinga hithei lou thil ahung lhun teng jongle Pathen toh ikinai poupou le abolkhel lou. Bolkhel louna lampi chu Jesu Christa ahi. Chihna kinei hihen lang, themna kinei hihen lang, hausatna, loupina, minthanna jong kinei hihen lang, imacha kinei hih jongle Jesu toh kinai a, Pathen toh kinai a um a, ama toh ichen khom a ahile abolkhel lou himhim ati ahi. Pathen thangvah in um hen. Ahile, tunin thil khat kageldoh um in, lang chun chomkhat ga khongai kit u hitin. Houin sunga chun ilut uvin, ina tou uvin, minister pa jong um ta, Semboi le aloipa jong um ta, miho jong hung lut soh ta, ajona pen a mounu hung lut ding ahitai. Mounu hung lut ding jeh chun mipi akiding in, kei kahung lutna chun koimacha ading pon. Mounu hung lut phat na vang chun mi jouse ading in jana ana pe uvin ahi. Gollhang Semboi, Gollhang Mongpi, ga tina lai u te Gollhang. Semboi le Mongpi jong chun houbung khat na aumkhompi, khosung khat na achenkhompi mounu chu ahi jeng vang a chun adin, iga din uva chu kavet na le amani jong chun tahu kihei lhon a, mounu hung lut ding chu amu nom mong mong jeng lhon ahi. Jang pet na tahi ading lhon ding ahi. Ahivanga Mongpi toh amani chu ta tilang khu avet vet jeng lhon ahi. Neneng chu amu nom mong mong jeng lhon in. Ajeh chu asana khanglhahna a hung valut chu nidanga houin valut toh jong kibang talou. Mi jouse jousen jana akipe in, mi loupi ijat kikhom hen lang, hall loupipi kisem hen lang, gari loupipi kinga hen lang, gancha jong kithat hen lang, mihem ijat kikhom jongle, tuni a nungah Lamneng in sana khang alhahna a, mounu hi ama sanga thupi jo le loupi jo koimacha umpoi. Ama hi aloupi pen hi, ama jeh a mipi kikhom ahin, ama jeh a hall kisa ahin, ama jeh a gancha kithatna ahin, ama jeh a tu le be ho kisa lela, houbung kisa lela, PYF kisa lela ahi. Nang le kei jong Jesu Christa tahsan chate ihiuvin, van golvah nikho teng le nang le kei jong hi mova, chongmova eikiladoh ding ahi. Hallelujah. Hiche nikho teng chule van in hoina le loupina chu mihem kama sei jou hilou. Lhatsa mitheng, mi loupi sei jou lou kikhom ding. Itobang in van gam chu ahoi in, Ngailut John in thuphon vision ana neina a chun, vision asutna hin, alamlen phatvet thengsel sana em, van in hoina le loupina ho aga sei. Akhom khat jong twikoh chang man hijat jat na kisadoh hi. Loupi mong mong jenga kisei hi. Ahile hitobang khopi loupi le khopi theng chu ahol bou hi nalai ding ahi je. Hallelujah. Hiche nikho teng chule tahsan chate nang le kei sanga loupi jo umlou ding ahi. Jesu Christa mou ding ahiuve. Hallelujah. Hallelujah. Eiho sanga loupi jo ding koimacha umlou ahi. Van mithengte le seraphim te jong chu nang le kei eijen le a pang ding, mounu jen le a pang ding. Pathen thangvah in um hen. Mounu chu athupi behseh jeh a chu ahung lutna chu eiho jong ibonchauva idin u hilou ham? Tunia jong tahsan chate eiho ithupi dan u hi Jesun athisan a akichohdoh chu, a inneipan athisan a akichohdoh ahiuve. Christa mou ding ihiuvin ahi. Alanga thupi alhenpa jong chu kagamlhat hoi hoi jeng ta em kahepoi. Hijongle kalunggel a um tenten, kichen nikho a kalunggel a um tenten. Kakho uva khun khatvei jong chu Enlei kul a kichenna a kaseidoh tan. Kakho uva khun kin ni ahung kitoh in, langkhat na chun mou lopna kin aum in, langkhat na chun thina kin aum in. Mou lopna kin a chun kapang pon, thina insunga chun kei kapang in. Kin ni hung kitat to in, jemtile tunia kakho ho ahung ho jong hin hetlou maithei ahi, sot thim tan ahi. Kin ni hung kitat to, mithi insunga chu kaum ahile, ka le mau ogit athong in ahi. Adeh a athipa chu ka auto tolpa ana hi, ka driver pu ana hi kit. Mithi insunga chun ka le mau ogit athong in, mou lopna insung chu kipana adimun ahi. Moupuite alhase ngai pon akipah jiuve. Ahile chulai tah a kalunggel a um chu, tunin kikap hen lang kimao jongle thi nikho a, van golvahna a chongmouva eikipui nikho hitan tin, van mipite vang kap pouvinte ti chu kageldoh in ahi. Pathen thangvah in um hen. Tuni hin nungah Neneng hi Chutobang insung miten jong panla a, lhahna kin isem ahin. Mi mutoh toh in kap hih jongle anu insung mite vang hi akap u ahi, alunggel u akap u ahi. Hilai a mou lhadoh te insung itobang in kap u hen lang, itobang in it jongle apuilut te Semboi te insung vang kipana dim ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ajeh chu moupui te akap ji pouve. Moupui akap ma khat kamu in ahi. Khat lele. Akhong mama ahi Songpijang. Mou lhadoh dinga chun kei jong atuteu kahi jeh chun jingkah matah in inlang uvin kana um in, unu chedoh dinga chun chibai kana boh peh uvin, inkot bula kona kakigol uva tol le chan chu. Ahile mounu insung mite jong kakigol uvin, insung mite chu. O, mounu chu ahung kitoldoh a, anunga moupui ho hung um tauva. Ahin jui peh u. Man le mol ijouse jong kichai ta, kin ho kichai gam ta. Apotdoh a, pasal ten kipui diu bou chu hin adang um talou. Hilai a chun, asopipa amu phat na chun, anaopa chu a-it behseh in akol in akap in, mounu chu. Anu a-it behseh in akol in akap tan. Akap, kap, kap le. Pasalpa nu jong chu anunga ahung in, abechanu jong chu moupui teni chu. Amani jong chu hakah kah in ahung kap lhon in. Kei jong vang chu amani chu kangap sung jeh a chu kana dai. Mi alhadoh te kap mei le nangni bol a nakap ham. Ha nui a nui lhon a eibeh lhon. Ahivang chu mi akap le kahi thei lou chu. Hakah kah in moupui nu chu akap in ahi. Ama tailou chu mou kipui akap ma kamu kha hih lai in ahi. Mou kipui te akap ji pouvin ahi. Tunin jong lhahna kin inei u hi, insung hi kap ding ahi. Chujongle, nungah Neneng hi keima hetthei chan in jong ama thusim jong iga sei le neocha cha. PYF a jong nasatah a panla a boss a kanei u. DPC PYF a hi lamkai. Tengle General PYF langa jong kasotna kason u. Ahinla PYF te jong ka loss tauvin. Insung jong a loss tai. Aman adalhah ding ahitai. Hinla, moupui te vang a loss pouvin, ahamphauvin. Chujongle, houbung danga che hilou jeh chun, PYF te kap jongle, PWF te kipana hung hi kit ta ding ahi je. Nute khatna hung pung ding ahi PWF. Hung hat be ding ahi, ama jal in jong, PWF hung hat be ding jong kinem in ahi je. Mihem in ahinkhoa abolkhel lou. Mihem in ahinkhoa abolkhel lou chu eiho hetthei in. Ipi ham tile, lekha ha simin sim hen lang lekha them kisoh le, chuchu abolkhel lou hi. Hinla, lekha them pen hihen lang, sap len pen kihihen lang, mi loupi pen kihihen lang, abol thei pen nampin jong, hi lim sem gu jeng u hen lang, hichan lom lom a chun mi loupi kihihen lang, Pathen toh kigamlat hen lang le ija phatchom em? Kum 70, kum 80 hinkho sung bou hilou ham, iloupina, ipahnau chu. Kakipapi e, Karbi Anglong a, NC Hills gam a, IAS officer ani channa pa chu. IAS officer adalhah in, Karbi Anglong a missionary kisuh tan. Amasapen chu Beite ho ahin, Jamchongreng a. Anina a chu Hmar ho ahin, Rothanglen a. Athumna a chu V Changsan. Ahile, ibola IAS officer khat chun anatoh chu adalha a. Chubang Saplen chu anam miten jong mingolpa ti. A insung kipana jong hiponte katahsan poi. Hinla, ama chun Pathen toh kinaiya um jing anomin, Pathen natong a, hinkho lhumkeiya Pathen natong dingin akipedoh jotan. Chubang miloupi lekhathem mihao ding chun genthei tah a Pathen natong e. Aloipa, amukhompipa, asimkhompipa, atohkhompipa chun khatvei chu Diphu a amudoh ahi. Aman rickshaw ana ngah a lampam a chapang sikul a athah. Aloipa car a hung a, avetna ahou ngam talou aloipan. Rothanglen ikhuh mata. Angol a hitai. Aloipa ja ahou ngam talou. Mingol akisuh tai. La tunia angol lou dan dan khu ivetna hile ama chun amolso ahitai ti thei ahitai. Pathen thangvah in umin. Pathen toh kinaiya um kiti hi bolkhel louna lampi ahi. Kum 70, kum 80 hinkho ding deina a Pathen toh kigamlhat thei ahi. Ahi mong mong e. Ahinla, Pathen toh kinaiya i um jing ahile vang chu, amimo pen hijongle chun, tunia mounu loupi dan chu ihen um. Imit uva imu chule em? Miloupi ijat hou insunga hung lutna koi ding em? Kon jana pi em? Hiche kin a koi loupi em? Mounu bou loupi hi. Eiho jong Pathen toh ikinai uva ahile, Christa mou ding ihiuve. Van gol vahna ilhat diu hi. Rapture nikho tengle nang le kei hi aloupi pen hi. Van in hoina le loupina chu ahol bou ahi. Hallelujah. Hallelujah. Nang le kei a in neipan athisan a alhatsa, nang le kei sanga loupi jo koima umlou ding ahi je. Vana van mithengte le seraphim te chu thisan a lhat hipouvin. Hijeh chun michonse thisan a kilhatna thu, vana jong thuman tam pen, leiset a jong thuman tam pen, thu loupi pen. Jesun athisan a lhatsate nang le kei seidoh dinga hiche kipana thupha hi, alenggam natong dinga amouva eikilhen u ahi. Hijeh a chu kei dingin vang Pathen toh kinaiya um hi kanom e. Samson pan atin, tunia ilhahdoh nuvin ati kit in, tunia hola tou ten jong kei dingin vang Pathen toh kinaiya um kanom e, athupi pen ahi, iti thei diu angaiyin ahi je. Kihoimo hen, kigenthei hen. Ahivangin ichan ding loupi chu ikihet chet tengle, kum 70, kum 80 hinkho ikhel teng uva ahile, iloupi teitei diu ahi, ihao teitei diu ahi, idam denden diu, ihoi denden diu, iloupi denden diu ahi. Ahinla mihem dingin vang, hiche Pathen thu hi aloupi pen hithei poi. Pathen toh kinaiya um hi aloupi pen hithei poi. Mi pengthah khat chu koima chan athangset pon. Itile kisei val jep in tin athangset khat tou jong na um maithei. Ahinla, lekhathem officer khat, ahiloule koite insung ham chun, lekha hung them uva, officer lentah tah hin simdoh te, midoh te insung vang chu, ken jong ka thangset, min jong athangset, amu jousen athangset hi. Amau khu sei ngai te, amau khu ahi doh tai, i thao nom chen hi. Tunia thusei pan jong ka thangset ji in hi. Ahivangin, hiche chu, kum 70, kum 80 hinkho a dinga hung pahdohna bou e. Athupi poi kati poi. Athupi nai. Hijongle, tunia thupi pa vang, athupi mong mong e. Kei dingin vang Pathen toh kinaiya um hi thupi pen ahi. Kei dingin vang Pathen toh kinaiya um, Pathen toh kinai lou ho chu Christa mou hithei lou ding ahi. Nom ngansi a Christa mou a kinep thei hipon ahi je. Hijeh chun tunia hi thil khoh pen hi. Ama toh i kinai pou pou le abol khel lou a kihi. I gamlhat le vang kibol khel pai jeng. I gamlhat le kibol khel sa hi jeng in. Hijeh chun i kinaipi jing ahile akibol khel ngai poi. Pathen toh kinai ho chun min amu lou teng jongle kitah teitei ahi. Lhagao mi dihtah chu chintup ngai lou ahi. Mi mu a phat hilou ahi. Koimacha umlouna a jong kitah teitei. Koimachan hetlouna a jong kitah teitei. Hijeh chun tunia hi kitahna hinkho chun nu le pa hinkho kikah a jong na atoh. Ajinu chu jong deng dung jeng hen lang. Hilou le jipa jong chun dongma nei le le jeng, minu dongma nei, mipa dongma nei hile, houbung asuhjum ding, insung asuhjum ding, namsung, khosung, vengsung asuhjum ding hilou ham. Elijah chu, Elijah chu ibola ajipa dinga kitah tah a um a, ibola ajinu dinga kitah tah a um lhon a ham. Pathen toh kinai jeh bou ahi. Hallelujah. Hallelujah. Pathen toh kinai le insung boi lou ding ahi. Tunin, Nining le len, chi hi lhen da hen lang. Semboi in jong thupi pen in gel le. Thil phatah. Pathen toh kinai le akibol khel poi. Pathen toh kinai le akigucha poi. Ti taute het thei diu. Pathen toh kinai le akijong poi. Pathen toh kinai le jou akisei poi. Pathen toh kinai le min eimu lou teng jongle kipha teitei. Pathen toh kigamlhatna a kona hi chonset deimo um tah tah hung lhung ji a, insung boina, houbung boina soh ji a, khosung namsung boina soh ji, Pathen toh kigamlhat ji hi. Kei din vang Pathen toh kinai a um chu kanom e. Kei din vang Pathen toh kinai chu apha pen ahi. Pathen kom nai un chutile ama nangho kom hung nai ding ahi. Athuneipan, athutheng iseidoh ichan chung cheh uva din thu phatthei eiboh peh tauvin. Amen. Kipa e, kima phat man la tan tan te. Lamleng in achang a, akikhai dei pon, kikop don ding ahi kahin sei mo hin, tenga le jing lam hi tenga jong le, thilpeh jong kanei tho kit diu ahin. Akisut bang bang sim jeng katin abang kei, aban keiman ima sei be pong katin, akisut bang bang in nanga jong le sim katin, melchihna, Presbyterian Youth Fellowship, PC, DPC, Diphu, Karbi Anglong, nisim 26 lhakao, kum 2025 kichen ni. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Ka golpau, Lalminsem Thangneo, Semboi. Ka golnu, nungah Lamkhoneng Singson Lamleng. Na gol chengin kahin lhalel un, van kup noiya khutbeh ka thon, dan ji soh tah a kichen theng. Na gol lhah ni lhon a kahin kipapi uve. Chungmang Pathen phattheiboh dong jingin, sihtui bang lungkhomin, pa bangin chul louvin pa jingin, simthing bangin hin phalhonin, son le pa tampi hingin, thina tailouvin, imachan ken louvin, Christian insung semdoh dingin, nagol chengin Pa koma pumpeh toh thon kahin lhauve, damsel lhonin chibai. Genmalsom Vaiphei leader, Lily Haokip secretary, chi hi, tuna kihon. Kanei chasung chu kahin lhahnau le, kahin tilkhonau le, ahilouva, ahile kihon. Nunga, kahin bol thei chan chu, ahin tin, Satan, ani ni lhonin, ahin lah pam ding in ti. Chan chu tante kakipah e. जैसे मैं इसे थोड़ा सा पढ़ के सुना देता हूँ, उसके बाद इसको हम देते हैं। Presbyterian Youth Fellowship, Diphu Pastorate, Ngalsong Presbytery, Memento, presented to Miss Lamning Singson and Mr. Lalminsim Thangeo. On the resplendent occasion of their holy matrimony on 26th day of March 2025 at Diphu Presbyterian Church, as an abiding adieu to their golden age today. May their love blossom like a radiant garden where every moment whispers sweet delight. In gratitude for their active involvement in PYF and serving God throughout their youthful age in PYF Diphu Pastorate. May their devotion continue to illuminate their path. May their serving God be reflect into abundant blessing, like a river of joy that overflow with laughter, peace and happiness. Regard, Presbyterian Youth Fellowship, Diphu Pastorate. English तो इतना French नहीं है, फिर भी आप लोग French करके समझ से सब समझ जाएगा ना। तो अभी कुछ ज़्यादा बड़ा तो नहीं कर सकता है हम लोग। तो इतना बोल के हम आज का समय समाप्त करेगा। सामने का ही है। हम तो कुछ देने, इतना बड़ा देने नहीं सकता हूँ, तथापि कुछ लेके आया हाथ में, वही दे के जा रहा हूँ। Hiche thil hi kipana jal a, akhohna khat na aman theina dol a aman dinga ahi je. Tute jong, tute vei a um thei lou chu. Keiho NC Hills lama ho kaman dan chu hi ahile phat masapen le inneite kipeh a. Chubana pute kipeh a, haosa ho abana kin tol jeng. Tuni chu nunung pen nei pansah u le. Kama leng dan dan chu hi jeng in. Hijongle, tebing hijongle, kipana jal a themkhat beh insung thu kaseidoh lou thei lou a kakigel hi jeh. Ipi hile, amasapen tah in, Minister pa hin, Speaker pa hin, Conduct pu hin, chuteng ahile, ahung kikhom mipi ho jouse tunia, kin tamtah, khohna tamtah ho hin dalha uva, hiche lai vang le phatthei thumpi ding hung kalsong ho jouse nachung uva kipa thu kaga sei nahi je. Themkhat ga nunglah jep ing katin, lungset tah in ka ot, kadei jep jongle nei angai them un lang. Tuna kin neinu anu hi, kei chunga lele. 1970 kum a chun, Ngalsong Presbytery a kium khom cheh lai ahin, khompi kala uvin, Nomjang kun. Kei Nomjang houbung a kona, khosunga kona hung kahin. Hiche kum a chun, Kimboi pa Lutsat hi ahungin, khompi a chun ahungin, ka in uva hung kingah in, ka u Lamhao te ho, ka u Helsei te ho, ka u Jamlal te hin, amaho chutoh kihet jeh chun ka in uva hung lhungin. Pen thun ga kasei le, ka pa teni hu ucha ahin, ka pa Liencha chu, ana ga heu hitin. Chomkhat employment exchange a hung touvin Paulal chu nahet diu hi ahi. Paulal pa le Sainem pa ajuva hung chu hi ahi. Keipa a kona Pathen in apeh malsomna tapa chu gup kahiuvin, khat tabei tan, li nga chu kadam uvin. Tumasang jep sunga chun akijot thengseh jeng uvin, kei lele hi eidalha u ahi. Tua sung sopi kilaigui joppi ti ding chu tua ka unu toh keini bou kahi lhon tai ti hi neocha kaga phondoh hin tin. Ahin 70 kum lah dunga Presbytery khoppi ana um a chun ka unu hi Lutsat chun na vel vel jeng tan ahile. Kum lhun masang hiche khompi kichai jou, lhakhat lhani jouvin, U Seikholen pa Thanglet hin, Tongkhup hin ahung suh uvin. Tha ahung om uvin, Kimboi nu hi ahung thum u chu hijeh. Ahile, ka pa chun, ipi hile, min joi dih tah hin ho a, ahi ta ahile, gelpi dinga lom hi ti chu asei jin. Ahile hung kit phat chun, ka pa chun, ka u te chun, ana phatsah uvin. Ahile amani hi 73, 1973 a hi hung kicheng hung chon ahi. Hichun kaga seidoh nom chu adang ahipon. Lekha kana sim lai uva chun, mi chan na simdoh jou tahih jongleu, ka unu jong hin class 8 chan asimin, exam final apeh ding seh le, tahsa dammo nan achunga na atongin, exam theilou. Hitia chu um jeng ahile, a school kai jong kum lhung hel a school kai exam theilou a um chu thil phachom behseh jong chu hitapon, ama jong chu angatan a school kai chu. Ahile, ji ahin nei a ahile, apha jeng a damnan jong hin nei tan ti tia chu kigel le. Alhunna inchen insung aga sem ding got lhon lai tah in Pathen apeh malsomna lai gel a ga achate nin aga dalha ti. Thipul douva hinkho aman jingna banin akingaina apasal in alhuh peh kit tan, kihetthem to lou jeh hitam in, ama jong suhmang in aum kit tan. Hiche lai tah a, genthei tah a Shillong a hinkho aman a puitho um jing lai in jong, a insunga adalha, anung langa ho jong avil jou a kium pon. Ahivangin, ha Nasatah chun, cha le nao numei segol cha ho jongle, ana kisonpi in. Hiche ho, tuni kho dinmun ho, ahung lhun theina hi kavetna ahile. Khosung mi, houbung mite, ngailutna, achan dan dan hi, kipa thu hi, seithei leng, iti kasei tadem ti hi kakigel. Insung a kilaigui joppi sopi um nante, ahivangin la. Hiche sopi chu sopi ahinan, ahivangin. Achenkhompi, a insa inlhang, ahoubung, akhosung mite joh hi. Asopi tahbeh ahi ti chu akilang. Chuteng ahile, mi inchen bangin pasal ana um tahih jongleu, be le gol ding ana kilhen uvin, be le gol ding ana kilhen hon jong, numei secha hihen lang hijongle, lunggel ngaitona ho jouse ama insung banga ngaito a ana pohpeh u. Tuni kho a hi chate jeng jong, hichan geiya, ahoubung mi hen lang, api apu dol hen lang, anung ama hijongle. Tuni nikho a hitabang phat ho iga man thei jal uva hi. Kagel a le phat le tabeh ga man lou, tu chu kanop lou hijeh hin. Chuteng ahile, khosung mi haosa ho hin, chuteng le houbung lama hon. Nadop them jal uva, hiche Christan athisan a atundoh houbung ahin. Ngailutna lhingset a mong mong in nangho hi deh deh hin houbung hin. Ngailutna lhingset hi Jesu Christa a pansa a nana chom hat jal uva. Hichan hi kipha thei ahi ti hi. Kaseidoh nom behseh jeng jeh a chu pan kahin lah thu hijeh hin. Kati bangin tuni hin, speaker pan jong ahin seitan. Bible chang tampi pi ga apuhsah ding, ahilouva ahile, thil dang dang tampi ga asei ding hi kanom tapon. Lamkai hung ding ho jouse, houbung lamkai ho hin, chuteng le pastor pa hin, speaker pa hin, thumop thei ding dol ho jouse chu aseitan. Ahivang ken themkhat ka asei nom chu ahi ahile. Numei kiti hi, upa hon, numei le balke ati. Achenna poh chu hinante. Ahivangin la ken kasei nom khat chu. Achenna te insungin jong, mou a sim talouva, chanu a kisim uva. Jang pet pet a kipho ding dol hin la kipho a. Chuteng ahile, hil ding dol hin kihil a. Insung sao ham, hil ham, kinah ham a, kisao kinah kol chu. Insung khantouna ahi ti chu neocha khat na kaga seidoh ahin. Hiche na mun a jong chu numei in eina dalhah teng ahile. Nunglam hin lhangai jing jing kiti numei chun inchen a kisemdoh jou lou ahi ti hi. Themkhat, tunia hin Solomon in ana sei. Song chunga gul kitholna joi ho hen lang. Chunga leng vanlai joi jong kahepoi tia ana sei khangdong hin khu toh nate hi. Tunia aman molsona aga nei a. Anu apa api apu dol houbung mite, chule Pathen choiatna phat ho iga man ti kagel ahile. Kakipah behseh jengin, chuteng ahile. Tunia chate niu hiche. Lhaitet gol seh khon khan a sana khang lha thei a. Hoisel a Jesu tah a gam lhon jal in. Amani jal jeh tah in jong Pathen chu ithangvah u ahi ti chu kaga phondoh hi jeng ahi. Ihet jong akim lou bangin sei jong kisei kim jou pon. Seikhel um a hung le nei ngaidam un lang. Kadalhah nung teng u jongle. Keiho hin la ajou jai kahung vil thei lou hin ho. Eiho gam pon ahilou jeh chun. Kanaovin gam danga kona aga poh ahi jeh chun. Ipi le sesa ponte kati lhon ahi. Hiche chu. Tan chu tante. lama konin phat nung kale sa in te. Mipi chu i vet le, houlim nom jong chom behseh tai. Ahijongle program chu achai diu anai lam ahitan. Hichun insung mi ho, kei jou teng le phat mang ding ho jong chu, ana kigot u leu chun phante. Tumasang jep cha chun Karbi Anglong Baptist Convention, hichelai keiho houbung a khun, Thadou Veng Baptist Church houbung a khun, Karbi Anglong Baptist Convention Annual General Meeting kanei uvin. Jo amin. Abana dingin Upa Seithong Chungpijang ama jong hung pai le kipa um inte. Abanin conduct pu, Pu Mangpu langa hung le kipa um inte. Abana dingin hiche khosung DPC a haosapu, Pa Lempu Vaiphei ama jong ga kou ve. Apu loinu ahin, Nu Ningphal ama jong lungset in khatvei langa hung le phante. Tunia jineinu dinga hi api ama lele hi um ahi jeh in. Abana dingin ga che paipai jeng utin. PYF Diphu Pastorate. Nin PYF Diphu Presbyterian Church. Abana dingin PWF Diphu Presbyterian Church. Group, ti pensioner group. Ava, chulai a, ahoulim hihen lang, ahoulim lou hijongle, Pathen lungsetna jal in boina le hahsatna umlou a jou thei a, Pathen phattheiboh ichan jal uvin, i Pau Pathen thangvahna sangtah ga pen. Chule seinom tamtah nei um ding u ahin. Seinom tamtah nei a, akitim doh ho hi phat mang thim pen a kaga vetdoh ahin. Amaho chungin jong kipa thu iga seiuvin. Keiman phat ho jouse jonna le ankong a din taona hin mang katin. Pathen janan ibonchan ga ding ute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna, nahepina jalin. Tusun phatna, kontakhat a kona, hiche lai muna, nangma thu lila a kahung kimangcha uvin. Chule, hiche phat hi, kachanu Lamneng, lhahna kin, gollhahna kin ho, nalhacha pon phat ho, nangma koma in thum dungjuiyin boina le hahsatna umlou hela tu phatna, jou thei a naphattheina neichan jal uvin kakipah uvin, Hallelujah tin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Enge kho he, kho he. Vohsa na sa. Vohsa. Vohsa, vohsa. Hello, cha ku ni. Enge kho he, kho he. Vohsa na sa. Vohsa. Vohsa, vohsa. Hello, cha ku ni.